Ora nombra awe nochi president nobo di Sport Club United. Tin hopi reto bo dilanti awor aki nan? Bon ya, trabou tin. United ta un team ku semper durante mi yunan tin un aña ta hunga, anto durante e periodo mi a ripara ku United ta un club ku ta ègt traha duru, nan ta hasi hopi aktividat, e integrantenan di e bestuur ta hopi aktivo. Anto dus tin hopi kos nos dilanti, tin hopi trabou nos dilanti i e intenshon ta pa sigui ku e club. Bon, United ta keda na nort, e ta net situá net patras di misa di nort, den besindario, e ta banda di e kaminda grandi di e misa di nort bai ariba. Sí, un yamado na tur e mayornan ku kier pa nan yu hunga futbòl, hasi un spòrt, sali for kas, ta mas aktivo pa yega na e klup. Nos tin muchanan di chikito, di U7 te ku muchanan mas grandi, te ku senior klas. Anto ta invitá tur e muchanan pa bin, bin try out, e ta algu hopi dushi, e ta algu. Físico nan ta bezig, nan ta wòrdu kitá fe mene e otro nan a bisa kaba kitá fe di e parti elektronika ku nan ta hopi den oyendia, computer, tablet, telefon, nan ta hasi e parti físiko, esei ta hopi importante pa desaroyo di mucha. Club ta un club ku ta basta tempu andando, ami actually ta e di dos president di United, United a wòrdu fundá na 2014 si mi no tin hera, dus i durante 2014 te awor Tin hopi progreso riba e veld. Nos tin un veld, e veld ta haya cura, e veld ta bira bunita, tin bar, tin luz, dus tin basta cos cu a wordo haci caba y mi ta sigur cu e tin hopi trabou den pipeline, vooral di e bestuurs nobo. Dus awor cu nos sinta dilanti nos ta bay wak hunto, conhuntamente, kico ta e plannan strategico pa ke team.